Wid tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil ad wen-d-nettawi inagan n wid i yeddren akka taluft-agi tameqqrant tis snat i d-iɣlin di tmurt n Yiqbayliyen, ijajiḥ-agi n tmes. Nsawel i yiwet tmeṭṭut d taqbaylit yettidiren di lɛerc n At Sedqa, d taɣermant neɣ une citoyenne, ur tebɣi ara ad d-tini isem-is, ur tebɣi ara ad tken isem-is, ad nqader annect-agi, maca nruḥ ad tt-id-nseqsi, akken ad d-teḥku amek i tettwali liḥala-agi n tmes i yuɣen akk tamurt n Yiqbayliyen, ansi d-ikka wannect-agi. Azul fell-am a Massa. Azul, azul fell-awen irkulli. Di tazwara, kemmini, lɛerc n At Sedqa, dinna tuɣ-it aṭas, aṭas, ladɣa deg At Wasif, tama-nni akk, At Tuddert, At Cebla, aṭas i tḥuza tmes dinna. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek i tga liḥala akka tura dinna, ɣur-wen. Seg lina daɣ, isem-is, leǧwayeh n 2 akkagi, enfin, 1:30, teddiklari tmes di lǧiha n Tḥeccaṭ akked At Ɛli Ciṭaḥ. Après, un peu partout, umbeɛd truḥ ar Sinat, isem-is, ar Taxuxt, umbeɛd tewweḍ ar Tarẓugen, d'un seul coup, dans 18 imukan i tendeh deg yiwen ubrid. Tagi ur ẓriɣ ara amek, ad tweḥḥdeḍ Rebbi, amek armi i tendeh deg yiwen ubrid akkagi di tmurt n Leqbayel irkulli. Tameddit-agi deg yiḍ-agi, atan leǧwayeh n Yerẓugen, atan nettwali tiftilin ceɛlent, atan, enfin, d ijujaḥ tmes, mačči d tiftilin n trisiti neɣ lḥaǧa, d ijujaḥ i inedhen, atan tfeǧǧeǧ akk ddunit si tmes. Dagi ɣur-neɣ d At Rgan, d At Cebla, d At Ɛli, tura lɛerc-agi-nneɣ n dagi, Agni Yeɣran, ayen isem-is At Lqayed, irkulli Tafsa, irkulli, atan dduklen irkulli, d iɣallen msakit, d arrac, d ilmeẓyen, d imɣaren, mkul yiwen s wacu mu yezmer, atnan ulin, isem-is, ad d-ssukusen akk lɣaci-nni i yerɣan, ahni d-ttawin, ldin lǧameɛ, ldin lakul, ldin yiwet la salle des fêtes dagi ɣur-neɣ. Safi, atan mkul yiwen acu mu yezmer, wa yefka-d aceṭṭiḍ, wa yefka-d abayas, wa yefka-d ameṭreḥ, mkul yiwen d lɣaci-nneɣ, wa gar-aneɣ ay nettemyawan. Donc, wamma ddewla, atan, nitni ṭṭsen, nekkni attan ɣur-neɣ d 2, tura qrib d 2, mazal lɣaci ur ad ṭṭisen, ula d yiwen ur iṭṭis di tama-agi-nneɣ. Voilà. Dagi kan ad ak-d-iniɣ. Donc, tella tiwizi gar imezdaɣ akken tudrin i s-d-izzin akk i tudrin. Lḥemdullah, gar tudrin, lḥemdullah, gar tudrin, n wagar-nneɣ yella ttifaq, aql-aɣ amek ad d-sserwalen akk wigad yerɣan, umi yerɣan yexxamen, wigad msakit ihelken, ahnan ad d-ssawaḍen les jeunes neɣ aṭas n ṣṣaḥa, akka. Mkul yiwen n traktur atan ad ttawin isitan n waman, ayen lḥasulin, mkul yiwen s wacu i yewwet. Ma d ddewla n Lezzayer ulac-itt, ha? Ulac-itt yakk. Ula d Lezzayer teṭṭes, ulac-itt yid-neɣ. Ay tsemḥeḍ a gma, axaṭer nekkini ttekkaɣ di la cellule-agi, atan iyi-d-ssawalen, bac akken balak ad asen-fkeɣ kra iceṭṭiḍen, irkulli, ṣafi ad iyi-tsemḥeḍ, ma ulac aɣilif. D'accord, ruḥ ihi, tanemmirt a Massa, win yettmeslayen s yisem neɣ win i yeṭṭfen tiẓegwa n tmurt n Tizi Uzzu, qqaren-as Uld Muḥemmed Yusef, yenna-k dakken l'origine neɣ laṣel n times-agi i yuɣen yakk tamurt n Leqbayel, elle est d'origine criminelle. D acu ad d-tiniḍ kemmini ɣef annect-agi? Twufqeḍ neɣ ala? Wufqeɣ deg wannect-agi, axaṭer amek i tendeh deg yiwen ubrid, d annect-agi kan ad d-iniɣ. Quand même, lukan tura deg yiwen umkan kan i tendeh ad d-iniɣ, mais tagi deg yiwen ubrid yakk la Kabylie. Yerna llan kra qqaren 25 imukan, llan kra qqaren 18, akken yebɣu yili 18 d asawen, d aṭas. Yerna mgaraden, mxalafen yakk. D ayen i nettwali, d ayen i nettwali di Facebook, di Instagram, deg winnat, c'est-à-dire, mačči axaṭer ulac les médias d-iheddren s waṭas. L'État ulac-it yid-neɣ. L'État ulac-it yakk. A Massa, am d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Ana kan yiwen wawal, times-agi wis ma texsi, axaṭer ula d aḍu ad tɣab contre-nneɣ. Ula d aḍu. Ata waḍu dagi, nettat i s-tenfufuden akter, Axaṭer atan, amek ara d-iniɣ, akken kan ad truḥ ad texsi, ad d-ihubb d ajehdi. Llan kra qqaren-d akken xtaren ura d ass anda ura d Mass-agi i m-d-nniɣ, Uld Muḥemmed Yusef, inna xtaren ass melmi ara xedmen times-agi, xaṭer yella-d waḍu, yella uɣamac aṭas, donc xtaren ura d ass. Akka d. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ass-agi xaṭer iḍelli i d-nnan belli ad tili la canicule-agi n wass-agi, nnan-d ad awḍent alma 48 tseddarin, swaswa, atan akken kan, nnan-d ɣef 12 ad bdunt tseddarin-agi ad ttalint, swaswa ɣef 1:30, tiseddarin ulint, nitni ceɛlent. Tanemmirt a Massa, ɣef ttfaṣil-agi, ɣef yisallen-agi i ɣ-d-tefkiḍ. Tanemmirt-im. Ulac aɣilif. Yal taddart i yettwaḥuzan s times-agi, ma yella tesɛam tanagit ad ɣ-tt-id-tefkem, sawlet-aneɣ-d, nekkni s TQ5, s lferḥ ameqqran ad tt-id-nesɛeddi, qqimet di talwit.